Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Tapasadama roha dohot pikirata nang pukota ma parmingguon di manogoton martang yang nahohom mahita. Amin. Hurian itu hatta nungasahat hita tuminggu parningotan ari hasa saur ni tondi porobadia. Nunga dilumbahon Tuhan Yesus adorang somanaik ibana tuban wagijang ulimuna doi ia lawau ai out solawau dang naro pangodiani manopotamu. Alayang golawau suroku do ibana tuhamu. Tondi perbadia do majou jala pahoton parsauran ni akkana porsea
naginoaran huria. Tondi ido nang mangajari hita mangatusi lomoni rohani debata. Alani hupasat tami matohamu selamat ari Pentakostama di hamu saluhutna. Selamat hari Pentakostama nang dihamu. Di pesta parjolo parningotan hasa saurni tondi porbadia sadarion, diarahon dohita sama jakkon tondi parbadia. Segopi hamion, rohanami maparia lau mamuji potokamu. Atong beta mahita marsoba lau mamuji dohot pasangapot tuhata, Roma hita marolopolop tujolona, marende mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natu mo palangit dohot tanon. Amen.
songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok kutuhamu rohanaim baru, dohoton dinaim baru, tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku roha batu sian daging muna, jala lehonok kutuhamu roha namar pakilalan, jala lehonok kutodiku tu bagasan ate-ate muna, audo mabahesa asa marparange hamu di bagasan akapatikku, akka hukpe rado tamuna jala patu paumuna do. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam, marhite-hite tondi parbadia, saibuhai marohanami asature parwahonon nami, marhite-hite tondimi, asatoktong dame rohanami makalason hagugunai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon ma patik ni debata di pesta parningotan hasa saur ni tondi Purbadia sadarion, imana tersurat di konfesi HKBP Bindusada B Tolu debata tondi Parbadia. Debata tondi Parbadia ima hapataran ni debata marhite tondina. Di bagasan hadirion hasitolu sadaon na mangula do debata tondi Parbadia, rap dohot debata ama nang debata anak, sian saleleng nilelengna, rodi saleleng nilelengna. Tondi ni debata do na mangaramoti, manuturi, manurirangi sude jolma, dohot pahotton uhum hatigoran na adong dihasianganon. Ibana do na pasahaton hatanang pangukapon nasian debata tuaka panurirang. Tondi Parbadia do na manguduti ulaon ni Yesus Kristus di portibion, lau majou, papungu-punguhon, pasadahon parsauran, oikumene koinonia, pahehe panidangyon, marturia, dohot pakobasion, diakonia. Huhut pabadiahon huriai marhite barita nauli. Tondi Parbadia do na mangajari portibion taringot tu dosa, hati goran dohot uhum, ibana do na manohapon haluaon ni naporsiai, mabain hamubaon ni roha, pati urhon, paibaruhon hadirion, manogunogu tu hasitongan, mangajari pasangapon debata, huhut paradehon sijata partodion di naporsiai. Haporsiaon ponggol patuluhon dohot lapatanna. Marhite podaon, taodol hoddo holan sada do todina badia imaton di Parbadia. Ibana do mabahen parbue barita nauli, napajongjong huriai di portibion, mangula do tondi Parbadia sian hadirionna soala ni usaho ni jolma.
ibana do hararowan ni nasa ulaun nabalga, halongangan na pasangapon debata. Situlahon do poda na madok, dos doton di parbadia dohot akatod dinasing i di portibion. Laos tatulak do nasa hata ridan ni na toditodion, manang pe sianulaon pajagahon, manang usaha kesadaran jolma, manang natubu sosian panagamanna. Suang songoni nang poda na mandok na soperluwe marubat mulodung ginohan iton di parbadia. Tatulak do nang parhataan sileban, glosolalia, nasoniatusan ni jolma, nagabe bosir ni hagaoron di punguan ni akkana porsea. Sude ulaun nabalga naso pasangapon debata dang sianton di parbadiai. Dang ulaun nabalga halongangan suhat-suhat ni haporseaon. Alani situlahod doi olani masahatna. Atong rak mangidogogo mahita sian tuhata debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopotima dosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang di pesta parningotan hasasaur niton di perbadia sadarion rodo hami tu adopanmu manopoti dosa nami. Nunga di jauho hami asa majalo ton di perbadia asa tarulahon hami holong dame lambas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon dohot hatomanon. Alai sai talpedo ngulunami marparange marguru tu daging, manguloi hisap-hisap ni daging dohot sakap naroa namaralo tu tondim. Hale Tuhan, asim roham di kami, paibaru rohan nami, asamu baroha dohot pangalahon nami. Di johodo hami asa mangulahon haluaon na pinatupami. Marhite na mangaradoti hajuara bagason na profesional di tonga ni huria nang masyarakat. Alai maol dope hupasaut tami ala deba hurang pangatusion na deba di botodo diatusi alai dang rade mangulahon sian nasa roha dohot gogona. Ale Tuhan, pargogoi mahami markite totin, asaunan sumurut ringgas di rohanami, alai asa partogi lagir dirhami manguloi. Lehon matuhami todim nabadiai, asau nangganggu rohanami diasini roham, alai asahot rohanami marha porseaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Roma hamutu au asa mangolu tondimuna ninna Tuhan Jehovah, tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hatani debata turpuk di ari minggon, imana tersurat di Sada Samuel 10 ayat onom sahat rodi 10 tolu. Jadi songgopan ni tondi ni Jehovah maho, gabe manurirangi horap dohot nasida, jadi mu bemaho gabe jol mana asing. Jadi dia dumasa akatadai tuho, bahen maguru roham na cupang tanganmu. Aidongan nami Jehovah doho. Dungi tuat maho tu Gilgal pajolohon jala idama tuat piau madapoton ho laho mamelehon akka pelean situtungon dohot akka pelean ha mauliateon ikon pituari lilingna pai mau muau ro madapotoko asa hupa botohon tuho si bahenomu. Jadi dong tunda libana lausian lampu isi Samuel, gabe di pau bari bata marohana, songgok madoh sude akatadai sadalenai. Aidung sahat nasida tudolok Gibea, idama sahoron panurirang majupak kon ibana, gabe songgok maton dini debata tu ibana, laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Perak dohot aka panurirang gabenina bema tu dohana aha dona masa tu anak isikis dohot dosi Saul hape di tonga-tonga ni aka panurirang. Jadi Roma alus ni nasahalak siani mandok ise doulaning amanasida alani menjadi gabe upama dohot do si Saul hape di tonga-tonga ni aka panurirang ima sahatna
martua doak kana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Taha tidakon ma hapor seotai songon nahina tidakon ni dongata sahapor seon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria naga begabean si Anton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumona bernit di panguhuman ni Silatus. Nama te terpajal do ibana na tuat tu banuturu. Na mulak mangulu dari patuluhon. Na naik tu surgo lau hundul tu siamuni debata Jehovah amanai suatu dosani di simai bana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumia mangulu dohot namate. Au persea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan hala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu doso dagini halak naong mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin.
Shalom. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 28 Mei 2020. Rabu tanggal 21 Mei 2020 pukul 10 siang WIB. Wik Rawamangun tolu dohot Rawamangun opat perhubungan digabung. Di bagasan di keluarga Sintua Game Siahan Boru Panjait Nenahinan, rumah susun Gria Tipar Cakung Blok Angsana nomor 12 RT 2 RW 10 Cakung Barat. Inganan Partangyangan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pandidion Nabadia. Minggu tanggal 4 Juni 2020 di Parmingguan pukul 10 WIB. Patupau ni Huriata do Pandidion Nabadia tudak dana. Ruas ni Huriata nanaing mamboan dak danak manjalo Pandidion Nabadia asaro mendaftar huhut marguru di gereja hari Rabu 31 Mei 2020 pukul 10.30 WIB. Jalan mamboan ma surat pengantar sian Sintua Wik, akte lahir dak danak, dohot kartu keluarga Huria. Pertanyaan keluarga Parhalado, Selasa 30 Mei 2020 pukul 10 WIB, maringanan di gereja di Patupado, Partangyan Parhalado Partohonan, HKBP Rawamangun, Rab dohot keluarga. Sude Parhalado Partohonan Rab dohot keluarga, asaria ma mandohoti Partangani. Ari hasasaur ni tondi Parbadia. Minggu sadarion 28 Mei 2020 ima parningatan ni Ari hasasaur ni tondi Parbadia na Parjolo. Jalan Marsogot Senin 20 sia Mei 2020 ima minggu parningatan hari sasaur ni tondi Parbadia paduahon. Patupau ni Huriata do Partangyan di gereja masuk pukul 10 sia WIB Marbahasa Indonesia. Sude ruas ni Huriata dohot aka punguan kur asaria ma mandohoti Partangyane. Maka tindakon hatta haporsion pelajar sidi khusus. Minggu sadarion 28 Mei 2020 di parmingguan pukul 10.30 patupon matindakon hatta haporsion sia halak pelajar sidi khusus nau marsiajar na Salelengon. Pembinaan dohot pembekalan Parhalado Partohonan. Kamis 1 hari Sabtu, tanggal sadar 1 tanggal 3 Juni 2020, maringanan di Yogyakarta, Patupaun do pembinaan dohot pembekalan aka Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun, niunulohan ni pendeta resort pendeta Baner Siburian, tatangiakon ma asa dengan mardalam pembinaan dohot pembekalani, bayan sangap di Goarni Tuhatta. Lomba Cerdas Cermat Alkitab. Sabtu 20 Mei 2020, maringanan di BPK Penabur Tanjung Duren, di Patupado Lomba Cerdas Cermat Alkitab Sekolah Minggu SPGI Wilayah Jakarta. Sekolah Minggu ni Huriata HKBP Rawamangun mendapat juara sada di perlombaan ini. Gereja Pasahaton selamat tu sekolah minggu ni Huriata. Tatanyahon ma asa sekolah minggu ni Huriata gabelam tu denggana tu ari na mangihut. Malam keakraban PS Sola Gracia. Jumat Sahatu Minggu tanggal 26 Mei 2020 maringanan di Evergreen Puncak Patupahoni Huriata do malam keakraban paduan suara Sola Gracia HKBP Rawamangun. Na inulohoni pendeta Baner Siburian MTH. Festival Kur Antarwik. Hombar tu bulan musik HKBP Rawamangun, seksi musik Dewan Marturia HKBP Rawamangun, naing patupahon Festival Kur Antarwik di hari Sabtu 10 Oktober 2020 tolu, sudewik asa parsidohot jala paradehon diri lau mandohot festivali. Syarat dohot hatentuan boima di jaha harotas titing manang di web HKBP Rawamangun.
Pemberdayaan Evangelis Dohot Marturia Distrik. Pemberdayaan Red Evangelis Dohot Marturia Distrik DKI Jakarta di Patupa hari Jumat 1 hari Sabtu tanggal 2 tanggal 3 Juni 2020 maringanan di Geraha Inko Pabri Cisarua. Evangelis Nihuriata HKBP Rawamangun Dohot Dewan Marturia Boy Mamandohoti pemberdayaan. Titing Naing Marbagas, Titing Paduahon. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbogason Ma, Chandra Sintong Togarma Panjaitan, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Utan Kayu-Kayu Manis, Anak ni Amanta Sintua Dr. Andes Mangatas Panjaitan, Tubuh ni Inatam Murganda Borusi Tompul, Dohot Orana, Cindy Noviana Anggriani Manurung, Ruasni Huriata GKT Laharoi Jakarta, Boruni Amata Lei Hancun, Tubuni Inata Sri Rahayu, Pamamasuan, hari Jumat Sia Juni 2020 pukul sia, web di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhata nama masu-masu Parserepion Nasida Gabe Parserepion na Denggan di Tonga-Tongata Tarlumobi di Jolo ni Tuhata. Namonding di hari Senin 22 Mei 2020 nunga jumolo monding sahalak ina aspita boru tampu bolon umur 78 tahun dinading ni amata gumarang si tohang nahinan almarhum alamat Jalan C Kampung Tanah Walupulu RT 5 RW Walu nomor 7 kalender week Kampung Pertanian tu udean hari Rabu 24 Mei 2020 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama mangalihon gugu dohot pangapulian di keluarga Namarsita Ononi. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di hartas titing, naun pinarade ni huriata, di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaun aka si pato paonta, bain sangap di Goarna, songonima titing di huriata minggu sadarion. Body
Kapasonang marohata martangiang mahita, dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramo ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami na nami hanggi boto nami saluhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di manuguton, di namarlas ni roha hita, marningot ari hasa saur to di parbadia, di pakulingi do hita marhite hatan debata na tersurat di Evangelium Yohanes bidu 20, mamukamai sian ayat 10 sia, ro di ayat 20. Evangelium Yohanes bidu 20 ayat 10 sia ro di ayat 20 tolu. Songonom mahata ni debata natar surat isi tapaitiu ma di bagasar rohata manginang. Jadi dung bot ari di hari parjolo dung salpu ari sabat. Di naung sordak akapitu ni inganan ni aka sisiani. Alani biar ni rohana sida mida aka Jahudi. Roma Yesus. Jong tu tonga-tonga nasida. Jadi didok ma tu nasida. Dame ma dihamu. Jadi dung didok songoni. Dipatuduhon ma tanganna. Dohot adorana tunasida. Gabelas marohani akasisiani ala naung di ida nasida Tuhani. Dungi diulahi Yesus ma madok tunasida. Dame ma dihamu. Songon sinuruni amaiyahu. Surokku hamu. Jadi dung didok songoni mangobus ma ibana dopak nasida. Huhut ma didok jalo hamu ma todi parbadia. Molo disesa hamu dosa ni manang ise. Naung sesa mai. Molo dipahot hamu dosa ni manang ise. Hot doi. Iba saat na. Di hamu amanami na namin ang dihita saluhut na somaldo padohan ni aka natorop. Molo dibereng adong halak na agak malas. Saya didok do songonon. Daripada kamu tidur-tidur lebih bagus duduk-duduk. Daripada kamu duduk-duduk, lebih bagus jalan-jalan. Daripada kamu jalan-jalan, lebih bagus berlari. Ninna. Adong peningkatan. Daripada holanda muru-muru pupang. Toe, cuci piringan. Kan itu bergerak kok, nah, molo losok, kan itu. Banyak hal di dalam kehidupan kita yang membuat kita kehilangan gairah. Dia kama mulus partikian. Adong do halat kehilangan gairah semangat hidup alani hata ni dokter, abe odo sahidmu inna pitor maditu, ngabe dambui be malumi sakumu ma sahat tu namate inna pitor gali kehilangan sukacita, kehilangan damai sejahtera.
Wasa boi di bagasan nguluta magoi. Ala hurang pos ni roha di bagasan nguluta. Ope masa si songoni di tengah-tengah ni akasisian ni Tuhan Yesus. Naung mangihutot Tuhan Yesus hari-hari ni nguluna. Hola di ida naung tarsilang Tuhan Yesus. Naung mati Tuhan Yesus. Meditu do nasida. Olo najolo semangat nasida. Alai. Dung dibereng. Mati Tuhan Yesus dirajumi nasida naung talu Tuhan Yesus. Pertor martabuni do ibana. Kehidupan kita juga kadang demikian. Ketika persoalan hidup menghantam hidup kita, seringkali kita mengunci diri kita. Menutup diri. Adang lau beau tupungwani. Adang lau beau. Marsaur rap dongaku. Maila ahu. Mabiar ahu. Menutup diri bukan solusi atas persoalanmu. Justru orang percaya dipanggil untuk membuka diri. Alai sisean ni Tuhan Yesus. Medebu manasida tu titik nol nakin. Unak kolan patuduhod diri. Merdela pemabiar. Saat dijabu pe mabiar. Ikosordahon. Sonari hasa saur nito di parbadia di pakulingi hita. Asa di bagasan hagugoon. Adong opat hal nanaing tarinukon di hasa saur ni to di parbadia. Parjolo sahali di hamu amanami nanami. Suku-suku di hita. Adong dope damei dame na sumurungi di bagasan ngulum. Adong dope dame na sumurungi di bagasan ngulum mangarajai ate-atem. Dirok Tuhan Yesus mamakulingi sisianna dame madihamu. Ganuk minggu, marminggu, marsaur hita di do parjamita dame madihamu. Manang holat na tinggal di gereja udo dame. Dung saat kita dijabu mucat dame. Mari kita renungkan apakah kita masih memiliki damai sejahtera yang daripada Allah itu menguasai hati kita. Adong dope damai? Amang inang? Damai na sumurungi? Hah? Adong? Bahasa guduruk kamu. Bahasa guduruk kamu, bahasa ganggu rohamuna. Bahasa ganggu rohamuna di anak komuna. Bahasa ganggu rohamuna di parsahitomuna. Bahasa ganggu rohamuna taringo tungolu sogot. Ai ido na mangagohon roha dame. Aidang sautik rumah tangga mersalisi alanianakon. Dan sautik rumah tangga marsalisi alani sumisik. Ai godappe diomo tongdo subui buanun. Maloro hita madok. Ai godappe diomo ho tongdo subui buanun. Alai hari-hari pikiranna buado asa utung.
Ai bereng manei, sianu ngabostang, dang dibuat mobil Mercy kan? Inna. Alai ari-ari pikiran nah. Waduh asah, dapotan. Banyak hal amang inang yang membuat hidup kita kehilangan damai sejahtera. Sehingga sering kali terjadi di dalam kehidupan kita penuaan yang belum waktunya. Penyakit-penyakit yang muncul yang hanya dialami oleh lansia muncul di usia muda. Dia mai stroke. Ayang gosonari stroke bah. Remaja pe nggak stroke. Ayah hai pikiri. Ripe majalo tu mak nado tu bapak nado mangan. Alai ngununga. Ai biasana mulu pagoda kudo dipikiri. Mulu mastruk. Mulu ninna. Mulu tangan siamun do si majoya siamun. Nahona. Otak. Kiri. Ai silang do. Tu sodo. Mulu tangan habirang do pat habirang. Otak. Kanan. Ninna. Terjadi penyumbatan dok lan nasing. Banyak hal menghilangkan sukacita. Saat ini Tuhan Yesus mengatakan, damai sejahtera bagimu. Dakola damai boti. Bukan hanya hidup tanpa persoalan saja, tetapi hidup di tengah-tengah persoalan tetap ada sukacita. Nampe mangulu di bagasan hamaulun tonggi dope dihilalai bana mangalang garong. Tonggi dope dihilalai bana idahani. Dang nagabe ungut-ungut. Dang namabahen di bagasan nguluna tubuh biar niroha. Isod doa mang inang. Mari kita tetap memelihara damai sejahtera yang telah diberikan Tuhan. Jala marlupit gaddado las niroha marhite dami napaduahon ima marhite ayat 20. Molonakin di jodoh hita merenungkan hot dope damai di bagasan ngulum. Molo hot dope damai berarti diingani to diima ngulum. Dirajai to diima ngulum. Napaduahon las niroha marhite pembuktian paagohon keraguan di bagasan ngulutta. Unang mangulutta songon dangol-dangol. Eulu do songon ikan. Molo dangol-dangol sisilon antara iya dan tidak. Isarana songonon. Roma yanakon naing lao retreat. Pak, minggu depan aku mau pergi jalan-jalan retreat dengan temanku. Inna. Inna kan? Molo didok, apakah iya? Apakah tidak? Kalau luari naik, Pak minta lah uangnya biar pergi retreat. Emang ku kasih izin kau retreat? Tapi enggak. Seminggui enggak songoni malah sering rohani dan akun. Enggak dipabua. Dapat izin dua usia natora suah burju do bapakku. Songgop todi. Ape holan di dokon yanakon nama ngido hebeng. Songgop todi. Ngahuder. Ay songgagi mak.
Emang ku kasih izin kau. Dari mana uang? Itu ridot kan. Cibuli summa, biri-biri omma. Amungna. Jangan buat hidupmu di posisi yang meragu-ragukan. Roh Tuhan Yesus. Allah diboto Tuhan Yesus do ragu akasisian naon dilehomma pembuktian nyon tangakku nyon lambung nahona tobagi. Hidup kita juga dipanggil untuk bersukacita karena Tuhan memberikan pembuktian penyertaannya, anugerahnya, kasih setianya. Marhite gajang ni umur, marhite las ni roha, nampe sai soluk akka hamaulon, marhite akka ragam pasu-pasu di ngoluta. Odo pembuktian ni hadirion ni debata nama dongani hita. Atau mulu ngasong ni ikon lam hehedu hita di bagasan ngulut tahun. Dada lam tuki. Bagaimana kita memiliki hidup yang bersemangat. Walaupun apa kata dunia ini atau apa kata medis, hidupmu tinggal seminggu. Kamu harus tetap bersukacita. Walaupun kata dokter, engkau harus membawa penyakitmu, mari tetap bersukacita. Apa yang nguluon? Nunga di patuduh debata pasu-pasuna di bagasan nguluta. Mari te pasu-pasu ido. Patubuhon las niroha diakana porsea. Nama kilalahon. Padongan yon ni debata. Panarihono ni debata. Songon akalan siai nama dog. Sahat tu hatu tutuami. Audo mangopaho. Audo mangabiko. Di amit todoi manang holan dihata. Apakah kita mengaminkan itu dengan sungguh-sungguh dengan iman kita, atau hanya lip service saja mengatakan, ya Tuhan menyertai saya, ya Tuhan membimbing saya. HP holan hona todong, oma bakona naung madua ina termaditu. Hona senggolotik imadah uben nama itu iba so dienges be ina. Bersyukurlah karena Tuhan menyertai. Napa tuluho namanginang di bagasan ngolutta. Gabe Kristen kita tang asal nagabe Kristen. Gabe Kristen kita dakolan alani hola manada Kristus majalo haluaun. Gabe Kristen kita gabe napi nilit kita na adong do di bagasan ngoluta pajowon dohot pengutusan. Na pos do rohani debata memilit kita dohot marsuru kita. Karena tidak semua orang bersedia untuk diutus. Ala go dohala marsidalian. Atong rajumi dirim. Songon sisian ni Tuhan Yesus. Naung memilit dohot marsuru. Songon nadidok di ayat 20 sadai. Dungi diulahi Yesus mamadok tunasida. Dame madihamu. Songo sinuru niamai. Ahu suruokku hamu. Dihamu amanami nanami. Salinari didok dame ma di
hamu. Karena tidak sedikit orang yang menjadi Kristen, orang yang bersungut-sungut. Percuma do ke Kristen iba martangiang. Alai tong do sairo hama ulon. Percuma do ringgas tu gereja. Alai tong do hasusaan. Gir-gir na memuji debata. Marhite edei alai saitu kiroha. Apakah itu tujuan kita? Beribadah, berdoa apakah hanya untuk permintaan-permintaan saja? Beribadah memuji Tuhan dengan nyanyian apakah hanya untuk kesenangan hati kita saja? Nah dia duhita. Da marede hita lahu pasangap perdebata. Da marede hita lahu patari parhon lasni rohai tutoro palak. Karena itu saat ini renungkan kembali untuk apa kamu hidup diberikan Tuhan. Untuk apa Tuhan memilih kamu tinggal di dalamnya. Yaitu Dia ingin mengutus kita semua. Mangulahun parsurun naik. Marhite memberitahu berita haluaun. Marhite papatarhon harajaun ni debata nago dame. Marhite asa taruli halak. Di dame na adong dihitai. Unang marungut-ungut tita. Molo mangurupi halak. Unang tubuh holso ni roha di bagasan ngoluta manang penyesalan. Out so hubo to songoni bana dan ngurupak kuih. Menyesal dia menolong orang lain. Menyesal dia memberi kepada orang lain. Menyesal dia mendoakan orang lain. Jangan apa yang telah kamu lakukan, kamu sesali. Karena Tuhan menyuruh kita untuk kebaikan. Naparpudi sahali. Tentu di parsuruan ni debata, di botodo hagaliutta. Di botodo kemampuata. Amanginang ditadda debatado dirita, ditadda debatado rohata, lobi siak kamu manada dirimuna. Allah mengetahui siapa kita lebih daripada kita mengenal diri kita, karakter kita, hidup kita, gaya bicara kita. Atau molo ditanda debata, di lehon debatado guguna tuhita asa boi mengulahun parsuroni. Allah memberikan kekuatan kepada kita, kemampuan marhite todi parbadia. Boi hita mengarajai dirita unang rajumi hamu alani hamalon muna alai alani todi parbadia. Boi ias rohamuna mangurupi halak unang rajumi hamu ala godang na didapuk muna. Alai ala diukap debata marhite todi rohamuna mangurupi. Mari kita lihat di dalam ayat 22 dan 23. Di mana Allah memberikan rohnya yang kudus kepada setiap orang. Tapi ingat, Dia memberikan rohnya yang kudus untuk kita, mencurahkan rohnya yang kudus buat kita. Kalau penyambutan kita tidak sejalan dengan perintah roh itu, maka roh itu akan keluar dari diri kita.
boido mucat todini debata sian ngulutta bisa. Molo parjolo somian damenakin. Taingot do peristiwa si Saul, raja na digati hot si David, itu raja na piri-pirion na muruk, raja na souduk betu debata, ditinggal hotodi. Hidup kita juga demikian. Kalau kita tidak penuh kasih, kalau kita tidak tinggal di dalam damai sejahtera, Roh Tuhan itu tidak akan tinggal dalam diri kita. Tangolo mian todini debata di bagasan ngoluta. Atik pe marminggu hita, atik pe martangnya kita, atik pe marede hita. Nunga di lehor debata, jalo hamuma to di parbadia, alai molo rohana manulak. Yang songgop to di. Atong dia do, hapataran ni halak na ninganan ni todi. Apa ciri-ciri orang yang hidupnya dikuasai oleh Roh Tuhan? Adok tolu. Masama perubahan di bagasan nguluna. Halak na minyanan ni todi, masama perubahan. Baik siapa kata yonna, parlakana, ulauna, masama perubahan. Napaduahon, tarida mai sian ulaun nai, ise debata. Karena seringkali kita terjebak paburnakon diri. Merasa kita yang melakukan. Tetapi orang yang dikuasai oleh Roh, dia melihat segala pekerjaannya adalah kuasa Tuhan yang memberikan. Patoluhon, dari damai siap perbuena. Ahado parbue nani parbue hononna di bagasan ngului. Oma ciri-ciri ni halak nani inganan ni tod. Saunang ragu hita. Manada dirita. Spesifik amang inang. Ayat 27. Omah waso na tumibo na idauta. Ahamay. Molo di sesahamu dosa ni manang ise. Naung sesamay. Molo di pahot tamu dosa manang ise. Na hot may. Hati-hati atas doamu. Hati-hati atas perkataanmu. Perkataanmu adalah doamu. Doamu kamu nyatakan dengan perkataanmu. Eulu do sipata mergek jol maun. Ala ni jut ni rohana. Jut rohana tu si A. Saya tinggang maho. Inna kan. Saya tinggang maho. Saya tobok pemotori maho. Inna kan. Ala ni jut. Roha. Habe holan. Ruar ibadah siapa gari jai. Hora tobok mak. Langsung mati. Manikir mak. Ingop may bana di hatana. Naruar nakin. Hanya sepersekian menit.
ibereng mabok dongan nau bostang. Bui mula musehatanai. Panguluhon nama teon. Hati-hati. Hati-hati dengan perkataanmu, hati-hati dengan doamu. Karena orang percaya dipanggil bagaimana dia untuk memberkati. Bagaimana dia untuk menolong. Bagaimana dia untuk menyatakan damai sejahtera. Allah molo tapar sauliho dame nasia debatai. Jala tari partudongata. Dohok ma nasida majakon. Todi parbadia. Dia mua manami nanami di hasasaur nito di perbadion. Di pesta parningotan hasasaur to di perbadia di jauh hita. Asa di bagasan nguluta. Unang be adong biar niroha. Unang adong namago damena sumurungi. Ikut damena sumurungi do di bagasan nguluta. Dakolat dame. Unang ta tinggal ho damena sumurungi di hudulata. Buat tu jabu. Pataridaho ni. Pola 2 hari di dok. Dame. Karena ketika itu kita bawa ke dalam rumah, baik melalui perkataan, baik melalui tingkah laku kita, itu akan membuahkan buah yang manis. Napa dua hununang ragu-ragu hita, hotma di bagasan lasni roha, di bataridah debatado padongan yonna. Kita sudah merasakan bagaimana hidup di dalam Tuhan. Kita sudah merasakan bagaimana campur tangan Tuhan, pembuktian keberadaan Tuhan. Karena itu, mari dalam hidup kita tetap bersuka cita. Di jodoh hita, mabari tahun, barita nauli. Atau ingot mak, dang bogota, dang dirita, alai to di ido napatawu kita. Amin martangi. Mauliate ma Tuhan. Dipakulungi ho hami di hasasaur nito di perbadia. Di bagasan minggu sadarion. Songgopi maroha. Nang diri nami to dinami. Mian moho. Asa to dimi mangarajai roha nang pikiran nami. Go dami hami di tonga-tonga ni keluarga. Go lasni roha. Hagugu on nasiakoi ma Tuhan. Nasai hupangasau kami. Ubuak kami di tangyang nami keluarga. Sitohang. Boru tapu bolon. Nang jumolo inanami si tonga-tonga ni keluarga. Apuli nasida. Asadapo tanah gugu on nasida. Apul-apul nasiakko. Ubuak kami ruas ni huriam. Natongon di bagas parsahiton. Napea di bagas nasida. Di rumah sakit. Manang di dia petaho ali Tuhan. Manang narabdo tami memuji-muji ho. Ho ma Tuhan. Namangalihon hagogoon hamamalum nasida. Posdorohanami. Ganup marsada-sada ruas ni huriam. Udiurasi horo nasida. Dapautan hagogoon. Jaka ruas ni huriam namarukil. Oma Tuhan nama dongan nasida. Mangaleho pangapulion na sumurung. Mangalehon hagugoon, manogu-nogu nasida. Ubuak kami saluhut program-program ni huriam. Oma Tuhan napatulus soni. Asa merdala dohot denggan. Nang sakap las ni roha, ruas ni huriam. Dia kayana kon nasida,
namar sikola, diaka anak do buru nasida nanai marhot ripe, patulus mai Tuhan, asa marulup-ulup nasida. Nang namangaluli parkari juape, homa Tuhan, namangalehon japalan na lumak. Upasata mi maparsoran namion, tujulum, urasi jala pasikop ma Tuhan. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Marhite Kristus Yesus. Amin. Mari demahita sian 646 buhut papungu pilihan. Kabasap mapiliata tuaru pandebata, tapauduk maruhata martangyang mahita. Ali debata manamin na dibanagijang hodo haroroan ni salut silonde hon nadinggan. Dohot na sa ulibasan na mauliutus.
upasatami masianan lehomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hutsus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asau parhasia kami pelianon. Pati bulhon arajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot portibi. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisilian lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata manami na sautara samdo godang nisilian lehommu di hami. Todim na badiai di lehoko tu hami jolma, sumonggo pi hami na liaun. Na umargaido di lehoko tu hami. Jala gumodang doi siap portibion, dohot sian pangisi na sude. Ope mauliate marohanami jala pujion nami maho. Ala ni sude habal gau dohot hamuliamu. Naum pinapatarmu tuhami. Saile homato di parbadia tuhuriam. Akana ulum mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatok-tok hami mian di barita naulii. Aleton di parbadia, sai pasada mahuriam napina pungu-pungumi. Asa masih jaloan, jala masih hahulungan, songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadosa nabalga, dohot namepmet sipasidingon nami. Sai buas mahomane sadosa nami, asa lambadia jalai baru hami ganupari. Asa tarbaik kami saur di bagasan huria nabadia, nasa sasadai. Sai odihon jala padomu hami tu amai. Asa pos rohanami madok. Amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sai tabai sila lehot tu huria. Asalam gada torop niak kaparbarita nauli. Dohot pangajari. Dohot parasiroha. Nama baritau habal gaummu di portibion. Sai sordangi jala pasu-pasu sude perpunguan ni halak Kristen di gereja. Di parsikolaan nang di bagas nabe. Asa tahu nasida saur tu parpunguan sugut. Sai sungguli akan atar podom. Jala pargogoi akan nagale. Sai songgoti ma akka naneang dohot natakang maroha. Asa ditinggalhon nasida hajaton nabe. Sai parohai akan nabujok roha. Jala apuli akan namarsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan namanguluiho. Sai tatap man natargugot dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akapanggongomi panguhum dohot akaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Sai patogu haporsion nami, asa toktong hingot kami, naung sesa dosa nami. Jala buanommu hami tuhanguluan sugut. Sai sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami, nang malake dagingon, panguluammu domuse. Asa masuk hami marnida di bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na diwana kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo nuroham diwana tongon songon na diwana kijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panisanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku.
mahmu di bagasan dame do lasni roha jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana mitau. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasau rumah damena tutodim. Amin. Di hamu nami nanami hanggi boto nami saluhutna, kami sadok parhobas padita situa pemain musik song leader dohok multimedia, pasahato tuhita saluhutna, selamat hari Pentakosta madihita, selamat hari Minggu, idongani Tuhan mahita, horas madihita sude.